Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dangsanak Pro 4, ulun hadir lagi mangawaniakan bubuhan pian malam hari ini, dan kita hadir untuk acara Madihin Syair Bakisah, dan kita akan membahas topik tentang tipu dibalas wan tipu jua. Ada Pak Haji Anang Syahrani mangawaniakan bubuhan pian malam hari ini. Langsung aja ulun langsung menampilkan sidin karena kamera ulun lagi ada sedikit masalah, jadi sidin yang ulun tampilkan. Assalamualaikum, Pak Anang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat kah pian, Pak Haji? Ya, alhamdulillah sudah 80% lah. Inggih. Semalam hampir 100% suara hilang. Inggih. Ini pemulihan berarti lah. Ya, begamatan melihat cuaca jua kita nih pina, ya, pina apa ngarannya, baubah-ubah nih nah. Inggih. Kena panas, kena hujan, malam dingin. Inggih. Lawan kita nih rawan jua nih lawan nang si hantu merah nih nah, hati-hati jua. Nah, bujur tuh, inggih. Ini sudah handak memasuki musim kemarau kalau kita lah, Pak Haji lah. Kelihatannya pina kemarau pang lah. Inggih. Kalau ulun lagi halus bahari menyambatnya nih kemarau burung. Kemarau burung apa tuh kisahnya, jar? Paharaman urang mengapa, bahuma tuh nah. Inggih, inggih. Maharam banih. Inggih. Jadi handak memasakakan banih, inggih, dingin subuh tuh. Nah, inggih, biasanya kayak itu pang. Bujur. Nah. Sudah mulai berasa lah anunya tuh, istilahnya tuh, kalau urang bahari itu sudah bisa melihat tanda-tanda alam berarti, Pak Haji lah. Tanda-tanda alam, Inggih. Karena urang bahari itu kan nya langsung baanu, bakawan lawan alam. Inggih, bujur. Jadi bahuma itu kan ada nang jua ilmu perbintangan. Inggih. Ada jua nang tutur urang bahari, Inggih. Nang dipakai nih. Nah, lalu melihat banyu ini belum anu pang sudah, bung awannya belum masin nih, belum lagi nih. Inggih. Artinya pina aman-aman aja nih. Dulu tuh apa, amunnya banyu handak masin tuh ada asin-asin kah rancak di Hanta aja Banjar tuh. Inggih, ya. Bilanya sudah hanta itu berarti di muhara Banjar itu sudah masin. Inggih. Kedua, biasanya nang penyakit nang langganannya tuh muntaber. Inggih. Artinya beheraan banyak urang. Inggih. Nah, jadi bahati-hati jua makanan, bahati-hati jua lawan apa, di jalanan tuh nah. Inggih. Dabu-dabu sebagainya, virus kan. Bujur. Nah, jadi artinya di cuaca nang kaini tinggal bahasa urang tuh kapintaran kita aja lagi menyikapinya gitu nah. Inggih. Nah, itu. Baik, kita malam ini insya Allah mudahan kita maksimalkan lah, Pak Haji lah. Inggih. Jadi kita membahas masalah tipu dibalas wan tipu. Inggih. Jadi apa nih, handak dimulai lawan bemadihin dulu kah atau kita bekisahan dulu kah nih? Boleh, kita boleh aja bakisahan dulu. Inggih. Karena Madihin Syair Bakisah itu, Inggih. Itu ada tiga bagian. Inggih. Kalau kita segmen tuh nah. Ya. Ada madihinnya, Inggih. Ada syairnya, ada kisahnya. Inggih. Jadi ning ini ulun terinspirasi jua. Kita kemarin kan monoton nih. Ya. Nang syair apa, Habar Kiamat, Inggih. Syair Si Tujuh Beda, syair Perang Banjar. Setelah ulun evaluasi, memang anu apa artinya personal aja tuh. Inggih. Nah, nang ini ulun handak membawai pendengar kita atau pemirsa nang di RRI Net, RRI Net, inggih. Kawa malihati kita. RRI di YouTube, di YouTube. Nah, Inggih. Jadi kita ini berbagi kisah. Sebenarnya kisah nang ini sudah rancak jua pang didangarakan. Inggih. Cuma versinya lain. Inggih. Kalau bukunya nih tahun 1926, bukan apa nih. Oh, inggih. Sampai tahun 2000 cetakan terakhirnya ke-23 kah. Inggih. Nah, ulun nih pada waktu mengajar jadi guru itu, kikih bin kikih. Inggih. Nah, aja Banjar nih lah. Inggih. Ada lo melihat buku di situ. Kisahnya nih kisah orang ulama jua cerdas. Inggih. Ada yang memadahakan kalau kita bahari ngarannya Syekh Juha lah. Iya. Ada yang ini Abu Nawas. Oh, Abu Nawas lah. Ini kisah Abu Nawas lah. Abu Nawas, ya, Inggih. Kisahnya. Jadi Abu Nawas ini kaharatannya itu, Bung Awane, Inggih. Inya ini bakawan lawan raja. Ya. Kawan lawan sultan. Itu zaman Daulah Bani Abbas, Abbasiyah, atau dikenal Sultan Harun Rasid. Nah, Sultan Harun Rasid nang zamannya nih. Jadi Sultan Harun Rasid nih katuju banar lawan anu nih, lawan Abu Nawas nih. Karena bilanya rindu mengiau inya, mendangarakan nang papadah kisah dan sebagainya. Inggih. Nah, memangnya urang-urang ya bahasa anu tuh kepandaian inya, keahlian inya memilih pilihan kata tuh nah. Inggih. Sehingga urang tuh takasima aja, kita tuh cangang-cangang. Ya. Melihat keharatannya bapander tadi lawan masuk akal. Inggih. Kada kawa dibahas gitu nah. Nah, kisahnya ning ini nang kaini anu, Bung Awan eh. Inggih. Suatu hari raja ini memikirakan, kenapa ini si Abu Nawas nih lawas kada datang nih. Inggih. Kada mencungul ke balairung kerajaan nih. Inggih. Biasanya munnya datang inya tuh kan tumbur nih. Rami. Di bahasa anu tuh baparakan bubuhan nang petinggi-petinggi nih. Inggih. Jar bahasanya tuh kesultanan, wajir-wajir. Nah, ringkas kisah, bapikir raja nih, aku nih jar raja handak maadakan anu ja sudah. Karasmin ja sudah kene. Inggih. Atau karasmin yang bernapaskan agama. Jadi kita tuh bemulutan, bemulitan. Inggih. Nah, kebetulan pada waktu kisah ini pas bulan Maulid, diundanglah kerajaan apa, kerajaan-kerajaan tetangga. Diundang jua masyarakat, tokoh agama, tokoh masyarakat, cerdik cendekiawan kan. Inggih. Bakumpulan pada waktu itu. Lalu dimainkan syair-syair Maulid. Nah, biasanya awannya kalau wadah kita jua lah. Inggih. Pembandingnya nih. Ya. Anu rami, bilanya Asrakal tuh bedirian. Inggih. Ingat kalo ikam? Ya, bujur. Jadi tradisinya ini mirip jua pang lah. Di sana lah, lawan di sini, inggih. Jadi biasanya kalau kita wahini kan bapalit apa ngarannya, minyak harum. Nah, ya, inggih. Kalau zamannya si Sultan Harun Rasyid ini model kayak besemprot tuh nih. Oh, besemprot lah, inggih. Jadi kita besemprot atau bekipik. Inggih. Nah, pada waktu Asrakal, seluruh nang datang tadi minyak harum berataan mana? Inggih. Abu Nawas ja nang lain pada nang lain. Ya. Sakalinya air seni. Oh. Nah, inggih. Pina lain baunya. Ya. Bau hancing lah. Bau hancing lah kalau bahasa kita tuh. Inggih. Bau pesing lah kalau bahasa Indonesianya. Inggih. Cuma Abu Nawas ini hebatnya sebuting. Kada bapandernya. Ya. 1000 kata kada bapander, badiam aja nya. Limbah tuntung makanan sebagainya, hibak kena ngaran nang lain pada nang lain minyak harum kan. Cuma urang kada abut jua pang kalinya belainan, raja menyemprot. Inggih. Rupanya raja ini besangu dua buting. Inggih. Sebuting nang minyak harum, sebuting nang minyak nang wangi ini jua kan. Inggih. Nah, limbah nang itu, buliklah Abu Nawas. Balanggar hari, balanggar minggu, sabulan. Inggih. Kenapa raja ini punya abut jua mencari pulang? Kadada cungul-cungul kah? Cungul lagi. Ya. Apa habarnya limbah dibari minyak Dibari sakti tadi, inggih. Jadi lalu raja ini, sultan ini maundang, artinya menyuruh, kiawakan pang pulang si Abu Nawas nih. Inggih. Ujar bininya, Abu Nawas nih garing. Ya. Kada kawa dielangi, garing. Lalu utusan nang kedua datang, garing jua. Inggih. Utusan nang ketiga kada kawa jua, kada kawa bangun. Inggih. Ujar raja, ujar sultan nih, aku jua nang datang nih. Mun kada aku datang, lain kisah kena nih. Iya. Nah, datanglah serombongan dan Abu Nawas nih tahu. Inggih. Rupanya wane di masa-masa transisi nang sebulan tadi, Inggih. memikirakan nak membalas. Iya. Wah, dan ini ditipunya aja oleh raja nih. Sultan nih, itu nang judul tadi teh. Inggih. Tipu dibalas lawan tipu jua. Ya, nah, inggih. Memikirakan inya nih lah. Lalu memang akibat nang handak dasar pada garing itu segegaringan jua Abu Nawas nih. Inggih. Ujar bininya, anu ka ai ja, ulun nih ada nang ahli pengobatan. Jadi kita tuh kalau bahasa orang nang suku kita Arab tuh lah majum kan ngarannya. Inggih. Nah, kalau nya tuh makjun ngarannya. Makjun. Jadi anu karena bapadah garing. Inggih. Lalu minum ai nya disediakan bininya makjun di hadapan raja minum tadi. Ya. Mauntal tadi. Jadi apa Abu Nawas nang ikam untal tu, jar raja, jar anu, jar sultan. Ulun ni malam tadi, ujar Abu Nawas, bamimpi. Bamimpi datang urang tuha bajubah putih. Inggih. Mambari makjunnya tadi. Ya. Dua buting. Jadi handak guring, rombongan guring. Jadi ulun sebigi sudah mauntal, ujar Abu Nawas. Inggih. Ya nang kawa babangun dulu nah, jar. Pah, jar rasa handak jua jar raja aku nih. Supaya sama nih lah. Supaya sama. Inggih. Ujar Abu Nawas, kada kawa raja ai, ini khusus ulun aja garing. Aku kada kawa Abu Nawas ai. Handak jua nang kaya ikam. Ya. Supaya sigar waras jua. Coba Abu Nawas nih kan bapikir, bah ini aja dahulu aku kuahnya. Ini isinya aku bari. Nah. Lalu ditambahinya anu apa, kotoran lah bahasa kita, kada bagus lah. Inggih. Nah, jadi kita tuh model kaya tahi kambing jua tuh. Ya. Nah, di anu Oh, majum lah, majum Arab. Majum Arab. Inggih. Nah, jadi ya kan sama-sama ya kan? Ya. Karena sama bentuknya. Bentuknya. Inggih. Nah. Jadi raja ini handak banar jar Abu Nawas, kada usah, Abu Nawas ini hebat jua, kada mau jua inya mencelakakannya nih. Inggih. Cuma syaratnya ujar Abu Nawas berabah. Inggih. Ulun aja berabah tadi mauntal, kerasaan pian nyamannya, ujar Abu Nawas. Ya. Lalu mauntal kenapa pina lain? Inggih. Nah, ini kan ulun halusi bahasanya nah pina lain. Ikam ada anu apa nih, tambahi apa ngini? Ujar raja. Pian bilanya kada membari ulun 100 dinar, Inggih. ulun padahakan pian makan ngini. Ya. Ulun umumakan, ujar Abu Nawas. Semalam pian pada waktu bemaulitan tu itu banyunya, Inggih. nih isinya. Ya. Lalu raja nih mandam, bayar ya Abu Nawas 100 dinar kan. Daripada supan. Daripada supan kan. Lalu maraja nih, tolong aja jar anu, jar Abu Nawas. Maksudnya tauntal sebigi jua kan. Jadi ujar anu kupadahakan tu pang, ujar raja sultan kada usah gin. Aja Abu Nawas ai kahandak ikam kupanui. Jadi raja nih, kada usah raja ai, semalam artinya ulun dapat banyunya. Inggih. Pian ini isinya. Ya. Jadi kita impas, impas ya, dah. Impas aja sudah. Inggih. Artinya pian menipu ulun, Ulun menipu pian jua. Pian jua. Nah, mandam raja. Nah, dari kisah nang ini apa kita ambil? Jangan berbuat nang kada baik. Ya, bujur. Walaupun kita ini begayaan. Inggih. Ya orang tuh berpikir jua manusia itu. Ya. Nah, ini artinya dari kisah ini itu nang dapat kita ambil. Ambil anunya, ambil maknanya. Hikmahnya, maknanya. Artinya si Abu Nawas ini rupanya wani bebulan-bulan mikirakan. Mikirakan gitu. Itu aja sekalinya. Nah, artinya kita dalam bakawan, dalam organisasi, dalam bermasyarakat, janganlah saling nang artinya manipu kawan. Bujur. Kemudian karena kita ditipu orang jua. Inggih, maka bisa lebih banget daripada ngitu. Nah. Amun kayak Abu Nawas tadi cuman disemproti di awaknya, ini tetaguk. Tetaguk. Seumur hidup kada harapan, kada ingat. Ingat. Nah, untung aja dikawal tadi. Inggih. Kada sampai bungkas lah rahasia kan. Inggih. Nah, artinya kita mau ambil kisah nang ini bahwa kada gampang-gampang kita menyakiti hati orang. Inggih. Kemudian ya bahasanya tuh menyudutakan orang atau umpamanya wani menjatuhkan orang pada orang banyak tuh kada bagus jua kita. Makanya kan ada istilah apa, ada dulu tuh, apa namanya, pesan bahwa amun handak menasihati orang tuh jangan di hadapan orang banyak. Iya. Tapi beduaan ja. Beduaan ja. Supaya inya kada supan. Supan. Jadi kita kiau nang kaya apa ke depannya kita bagus. Padahi begemetan. Ya, itu. Amun kada kawa begemetan diapai? Itu artinya anu lurusakan dulu. Inggih. Munnya kada lurusakan tuh artinya anu bahasa Patah selajur kah? Patah selajur. Inggih. Lagi, atau kawa lagi nih tuh. Inggih. Itu jalan terakhir nih. Iya. Cuma jangan jua pang kita jalan nang itu. Inggih. Itu bahasa anu tuh emergency banar sudah. Inggih. Amun artinya kawa kita kondisiakan nang bagus, nang bagus saja. Cuma ada jua pang urang nih, wani nang kada paham banar, bisa pintar tuh nah. Inggih. Nah, itu ngalih banar tuh. Dipadahi mangaras, sudah luput karas pulang. Nah, itu limbahnya pang. Itu menyalahkan urang pulang. Nah, ini nang ngalih banar. Dan yang harus dipatah selajur lah. Nah, patah selajur. Nah, jadi dari kisah nang ini, pendengar, pemirsa sabarataan, kita kawa maambil pelajaran nang baik. Apalagi kita nih nala berada dalam kondisi kemerdekaan nih. Dahulu kita nih dipecah belah, Bujur. Ditipu-tipunya oleh bubuhan nang Walanda, bubuhan penjajah. Nah, ini kaitannya. Jadi kita ini jangan sampai meolah anu apa budi nang kada baik, budi nang baik gitu nah. Jangan sampai meolah nang kada baik. Apalagi gara-gara nang kaya ini, ini ditipu, ini ditipu, bahualan, Bujur. Lalu terjadi perpecahan. Nah, itu. Inggih. Amun handak nang anu kita sairakan setumat dulu. Bujur. Nah, Inggih. Ini kada membawa kitabnya pang mana? Inggih. Di dalam sini aja nah begamat nah. Nya itu jua nang istilahnya nang lain daripada nang lain. Bubuhan pandangar setia RRI Pro 4 di malam ini. Abah Sopian di Pelaihari atawa Acil Ratu mandangar malam ini. Ulun basair sebuah riwayat, kisah terdapat di negeri Baghdad. Penuh pelajaran dan jua hikmat. Mudah-mudahan menjadi manfaat. Malam ini lawan Bung Awan maurai sair mangisahakan tentang Abu Nawas, judul bangaran Tipu Manipu Jadi Palajaran. Suatu hari Sultan Harun Rasyid dengan Abu Nawas di bulan Maulid, bapikir-pikir gaya dijahit, tujuan bagaya Abu Nawas pun sakit. Setelah muncul pemikiran, Sultan maungut diri saurangan, mendapat ide atawa gagasan, maundang Abu Nawas di parayaan. Ringkas kisah, ringkas cerita, Abu Nawas diundang ka istana. Bakumpul banyak pejabat jelata, memuji Nabi makhluk mulia. Syair maulid lalu dibacakan, harat asrakal lalu badirian. Minyak wangi, minyak harum dipalitakan, harum semerbak dalam ruangan. Lain lagi Abu Nawas lah Sultan, bukan minyak wangi disamprutakan. Air seni dapat bagian, Abu Nawas merenung mamikirakan. Ujar Abu Nawas liwar baginda, memperlakukan hamba lain berbeda. Ini kuahnya, kaina isinya, tipu manipu akal liciknya. Sabulan imbah perayaan Maulid, habar didapat Abu Nawas sakit. Raja maungut habar didabit, diutus utusan malihati si sakit. Ringkas cerita, habar didapat, Abu Nawas garing kada kawa babingkuat. Utusan datang habar didapat, dua kali panggilan uzurlah surat. Amun kaya itu, ujar Sultan, aku jua datang langsung menyaksikan. Abu Nawas babaring di paguringan, pertanda sakit sudah didapatkan. Alangkah takajut raja malihat, Abu Nawas bangun, sudahkah sehat? Imbah ditakuni obat didapat, di dalam mimpi paktik isyarat. Lalu Sultan manakunakan, amun ikam hakun mambariakan, apakah ubat nang ikam minumkan, sahingga pulih sisigar badan? Aju ujar Abu Nawas, hamba bermimpi ditemui ulama atau kiai, memberi obat manjur sakali, sakali minum sigar wahini. Mohon Abu Nawas, obat aku berikan sebagai hadiah persahabatan. Ujar Abu Nawas, ada syaratan, meminum obatnya di pembaringan. Nang ngaran handak Sultan lah sehat, makjun obat itu alamat. Abu Nawas langsung meminumkan obat, perasaan lain inya didapat. Ujar Sultan, apa yang diminumkan? Abu Nawas babisik baduaan. Dahulu airnya pian percikkan, sekarang isinya pian dapatkan. Amun pian kada mambari 100 dinar untuk patik ini, ulun umumkan Sultan sendiri memakan obat campuran lagi. Akhirnya Sultan langsung permisi, 100 dinar Abu Nawas dibari. Hikmah didapati punang diri, suatu saat terbalas lagi. Nah, itu nih syairnya tadi. Oke. Jadi pendengar berataan, amun kawa jangan pang kaya inilah. Bujur. Artinya begegayaan sebenarnya itu bagus saja, cuma nang positif. Oke. Jangan menyakiti kawan gitu nah. Bujur. Nah, tapi ini sebuah hikayat, sebuah cerita, sarat makna bagi kita berataan. Nah, insya Allah amun kita mendengar nang ini jangan terjadi lagi lawan kita. Bujur. Nah, baik dalam bentuk apapun, apalagi tadi ini terlalu banar pang lah. Inggih. Nah, cuma ini kita ambil sebuah iktibar, kalau bahasa agamanya tuh ibroh nang bagus. Inggih. Jangan lagi artinya Dangsanak barataan kita ambil artinya nang perbuatan baiknya. Apalagi tipu manipu tu perbuatan nang tercela, nang kada diketujui oleh Tuhan kita, diajarakan dalam agama. Bujur. Nah, itu. Inggih. Jadi kita jua handak meundang nih bubuhan pian handak bergabung, silakan di 0811 5111 410, di 0511 3252602 lawan di 0895 3405 09539. Mungkin handak menanggapi kah apa dari tema kita pada malam hari ini? Atau umpamanya di WA ada syairnya, kita bacakan. Bujur, syairnya. Nah. Amun ada jua kena kita bacakan syair-syair bubuhan pian malam hari ini. Nah, nih. Inggih. Handak mamadihin, kita tapukakan tarbangnya. Inggih. Nah, supaya nyaman, supaya bagus, ya kalo. Bujur. Jadi kita melibatakan bagian pendengar jua nah. Mungkin ada bakat bemadihin tapi kada bisa menapak. Nah, kita laguakan. Inggih. Itu pang anunya. Bujur. Tadi. Kita sambil istirahat setumat, Pak Haji lah. Boleh, boleh. Habis ini kita handak mendangarakan pian bemadihin pulang. Yo. Sasakit-sakitnya kada jua, sakit banar nang kaya damini. Taitihi mantan nang dahulu jadi tatambah hati. Rapai sudah marinyut hati, malihat ikam aku padih. Tinggal mambatin saurangan tarasa lingsak hati ini. Asa nang kaya banang kalayangan nang habis di wadah paluntang, tarasa padih sangkalnya sampai tabawa mimpi sama awan tatangisnya hati malihat ikam wayah ini sasar babungas, manyasalku maninggalakan ikam dahulu. Oh, ikam dahulu. Hati tarasa padih, tinggal mambatin saurangan tarasa lingsak hati ini. Asa nang kaya banang kalayangan nang habis di wadah paluntang, tarasa padih sangkalnya sampai tabawa mimpi sama awan tatangisnya hati malihat ikam wayah ini sasar babungas, manyasalku maninggalakan ikam dahulu. Ai, ikam dahulu. Ai, ikam dahulu. Ai, ikam dahulu. Kehidupan seraba capat, itu kadang yang maulah kita mencari jalan pintas. Tapi di balik janji manisnya, ada bahaya yang kada kelihatan. Duh ai ih, aku nih perlu duit lakas nah. Mudahan kawa cair langsung. Pinjaman online bisa jadi perangkap. Bunga tinggi, hutang semakin menumpuk. Ei. Ei. Ampih-ampih pang sudah main. Iih, amun menang, kehimungan. Mun kalah pang? Judi online mempunyai efek ketagihan dan bisa merusak hidupmu. Uang dengan mudah bisa lenyap dalam sekejap. Pilihlah jalan aman, dapatkan bantuan yang tepat sebelum terlambat. Lindungi masa depanmu, pilihan bijak, tinggalkan risiko dan jaga keuanganmu. Jangan biarkan semua berakhir sia-sia. Wih, tas keren nih. Ya iya dong, barang impor tahu, belinya juga di luar negeri. Eh, tapi sepatu kamu juga keren tuh. Kalau ini bukan impor, produk lokal asli Indonesia. Wah, masa? Boleh tahu nggak belinya di mana? Nggak perlu keluar negeri kok. Ngapain harus jauh-jauh belanja keluar? Kalau produk dalam negeri juga nggak kalah keren. Cinta produk dalam negeri, bukti cinta untuk Indonesia. Iya, Pak Haji, sudah di menit ke-48 kita pada malam hari ini. Jadi kita membahas topik ini, kita mengingatkan kembali Pak Haji lah bahwa itu tadi, bahwa kita kada boleh handak menculasi kawan, membunguli kawan, apalagi begegayaan nang sampai menyakiti. Ini yang bahaya. Ada jua kawannya bahari lah aku lah bagi kisahan kita nih. Inggih. Dari topik ini jua. Inggih. Tapi begayaannya itu anu, permainan kata pang lah. Inggih. Tapi actionnya bahaya nih. Inggih. Jadi kayak ini. Urang ini membawai ke warung. Inggih. Anu, kalimatnya tuh bagus nih. Minuman-minuman jar. Inggih. Jadi rame minuman kan, cuma di bagian yang dibawai ini ngaran minuman tuh di pikirannya tuh bukan minuman aja, makanan macam. Bujur. Ada makan wadai, ada makan nasi, ada nang purut nasi, ada nang lapat. Ambil tarus nih. Inggih. Hitung jar sidin. Hitung. Ulun jar wadai dua, ulun tadi nasi sebungkus, ulun mie berandam semangkok jar. Aku tadi sini membawa minuman aja, kada membawa makan. Bujur. Jadi aku minumannya aku bayari. Makanannya ikam tanggung sorangan. Nah, ini kan hati-hati jua nih. Inggih. Orang kada tabawa duit kena kan. Nah, Bujur. Udah begayaan maksudnya. Nah, ini ada jua nih. Inggih. Ada jua nang versi lain. Membawa menyubarang nih. Menyubarang tuh kan kalau kami di daerah Kuin Alalak tuh menyubarang tuh sungai nih. Inggih. Hei jar, nang kita menyubarang kah jar. Mahancap ya nih, menyubarang tuh barikan lah membawa tajak. Inggih. Membawa artinya pekakas pahumaan lah. Inggih. Termasuk kan yang mangkat mesin nih. Mesin sabora ngarannya, bari ngaran sabora. Inggih. Mesin apa itu? Mesin sabora itu bahasa anu tuh nang kayak mesin, ada jua nya di bahasanya tuh lah mesin sabora. Inggih. Mesin ces. Inggih. Ada kelotok bahari nang halus tuh nah. Nang kayak anu kalau jukung tapi mesin. Oh, inggih. Nah, tuh ngarannya ada stempel bahari ngarannya. Ada jua ngarannya tuh sabora. Inggih. Nah, tapi nyambati kampung tuh ces pang. Mesin ces jar. Apakah anunya tuh bunyinya tuh kah? Inggih. Nang jadi dingarani ces tuh. Ringkas kisah wan ai. Jadi urang tuh nang ngaran menyubarang tadi. Inggih. Rame ya membawa anu, membawa pekakas tadi. Inggih. Lanjung, parang macam kan menyubarang nih. Inggih. Sakalinya wan ai menyubarang karatak wara. Nah, sampai sudah jar. Mahampas sih lo mesin tadi. Membawa mah ke Ambarat lah. Nah, disangkanya membawa nyubarang tuh ke pehumaan kan. Inggih. Nah, jadi bahasa ini juga hati-hati kita. Walaupun begaya. Iya. Nah, kawan tuh kan nang pusang kah apakah? Bujur. Lalu kena terjadi percekcokan, bahkan kena bisa terjadi hal-hal nang kada diinginakan. Bujur. Nah, ini nang harus apa ngarannya, hati-hati kita mengeluarkan statement, mengeluarkan kata-kata. Karena lidah kita ini, lisan kita ini bisa menghantam lawan orang lain. Bujur. Nang mahantam tuh ke perasaan, itu nang kadada obatnya tuh, Wan ai. Inggih. Timbul dendam dan sebagainya. Nah, ini yang kita jaga tuh. Yang bahaya tuh lah, Pak Anang lah, inggih. Jadi memang itu pang tadi, kadang kita tuh kada sadar, Pak Haji ai, istilahnya nang begayaan tuh sampai nang keliliwaran. Iya, bujur. Apa jar urang bahari tuh kalau pina kepuhunan? Kapuhunan, Nah. Ya, kupingnya tujuh rambak, Nah, ya. Inggih. Jerungkup, ya, hati-hati bejalan. Inggih. Artinya hati-hati mengeluarkan perkataan. Nya ada jua urang tuh selalu bapander, pak nang inya tukang panderi kada paham. Nah, bujur. Ih, kita bahas pulang sangit. Inggih. Nah, bang bujurakan ja. Disangkanya menyalahkan inya. Nah, ini nang ngalih banar kita apa ngarannya, mamadahi, kalau bahasa bahari itu ada pang lah. Tersenyum lawan urang buta, Inggih. Babisik lawan urang tuli. Nah. Nah, itu ngalih banar tuh. Inggih. Iya, kaya apa kita senyumnya kada paham melihat. Bujur. Kalau mbah itu babisik pulang kada mendangar. Inggih. Nah, jadi ngalih jua pang menyerahkan sesuatu tuh bila kada ahli, kita serahakan lawan urang nang ya babaya jar Banjar. Bujur. Akhirnya menjerumusakan kita saurangan jua. Nah, Inggih. Ini nang perlu kita jaga. Ya, istilahnya dulu tuh ulun dipesani oleh Ibu Rahma, Oh iya, bakas penyiar bahari. Inggih. Banganga dulu nak ai, hanyar bepender jar kaya itu. Bujur banar. Jadi apapun nang kita handak ucapakan, handak kita sampaiakan, atau tindakan yang handak kita lakukan tuh pikirakan dulu. Iih. Hanyar, nah, ada pinanya nih handak begabung. Ayo, buka aja. Iya. Nah, mati sidin. Silahkan mun handak begabung, kita masih ada waktu sekitar 6 menit, 7 menitan ja pang lagi nih. Iih. Habis nih Pak Haji handak bemadihin menutup ya kalo. Iya, bujur. Inggih, jadi itu tadi pesan-pesan Ibu Rahma tuh bahwa apapun tindakan kita handak lakukan tuh pikirakan dahulu. Bujur. Inggih, supaya jangan tersalah. Karena itu pang kadang itu tadi mulutmu harimaumu, kadang kita bepender bisa jadi bahaya gasan diri kita sendiri. Bujur. Jadi itu tadi makanya istilahnya tuh kalau sudah kita menipu orang, kada salah orang menipu kita jua. Iya, jangan sarek. Inggih, karena sudah kita jua bedulu nang memulai. Kita jua nang maulah jalanan lingai. Inggih. Lalu di anu urang pulang lalu sangit. Bujur. Amun kaya itu apa nih kita betutup ai lah, Pak Haji lah, inggih. Inggih, silahkan ditapukakan dulu. Wahai pendengar ini sabarataan, kisah tadi syair kami lantunakan. Ada bujur kita ambil palajaran, supaya nyaman dalam pergaulan. Hati-hati maambil tindakan, walau bagaya kita awan kawan, tapi jangan sampai menyakiti perasaan. Kisah Abu Nawas tadi itu awan Sultan, teman baik bilang sing lawasan. Tujuan bagaya kahimungan saurangan, pada akhirnya tipu manipu, balas tipu didapatakan. Ini sebenarnya saling merugikan, walau bagaya jangan sampai kaliwaran, melampaui batas bisa terjadi perpecahan. Perpecahan. Kisah nang ini banyak banar hikmahnya. Kesimpulan itu ada dua, bagaya atawa bacanda. Ujar Bung Awan tadi dalamlah kisahnya, maingatakan pasan Ibu Rahma, sebelum bapander kita harus banganga, karna mun takaluar ngalih banar manariknya. Bisa menyentuh dalam kalbu, dalam jiwa, karna sakit hati jadi dendam nang membara. Saumur hidup kada kalumpanan atawa kada lupa, kita nang rugi akibat salah mamilih kata. Kalau kaya itu, pikirkan barataan. Mudah-mudahan jadi palajaran. Alhamdulillah, pandangar barataan, madihin syair bakisah nang ulun bawaakan. Kawa jua kita ambil hikmah dalam kehidupan. Seorang nang cerdas apabila digunakan, dengan kecerdasan kuatlah ingatan, memberi manfaat atawa kemaslahatan. Karena waktunya sudah kada maizinkan lagi, ulun Haji Anang Saharani mohon maaf lawan pendengar malam ini. Tasalah pander syair dibaca lagi. Maklum basair kadada tulisan dibaca malam ini. Apa nang ulun ingat susun kata sudah pasti. Mudah-mudahan seni tradisi madihin itu tetap lestari. Ilahi, awan basatup langsung berhenti. Hadir setiap hari, Betapa Urang Banua menyajikan budaya Nusantara. Ada budaya Banjar, budaya Jawa pun ada, seluruh budaya Nusantara.